A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mbuo wuov zanc yiem Laauv deic-bung, maiv hiuv Tin-Hungh, jomc kouv gan naanh Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo aengx maaih qangx duqv buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo yietc zungv yaac yiem longx nyei orqc. Laengz zorqv yie meih mbuo maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, ndau wuov Janx-Laauv yaac fai Zong-Guoqv orqc, yaac a'hneiv fai Janx-Taiv Deic-Bung, a'hneiv duqv caux mbuo jiu tong yaac hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo aengx borqv jienv duqv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Weic naaiv yie se ndau wuov Jiem En, Zeux Jiem En, duqv dorh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv taux Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem naaiv Ging-Sou, weic bun mbuo hiuv taux mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh maaih hatc maaz yaac maaih qaqv haih tengx duqv mbuo. Mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh benx yietc dauh Njoux Ziouv, dongh mbuo sienx kaux nyei Ziouv Tin-Hungh, yietc liuz hnamv haic mbuo, yietc liuz caux mbuo yiem, yaac yietc liuz tengx mbuo wuov dauh Ziouv orqc. Weic naaiv, dorh jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo aengx buangh doic yiem naaiv dienx taaih, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh sic. Naaiv norm ziangh hoc bun mbuo aengx mangc taux Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic. Yesu heuc Yaailapv nyei sieqv nangh daaih orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo baamh mienh naaiv, mbuo biaux maiv ndutv daic, zeiz nyei fai? Liuz se gorngv mbuo jiex seix mbuo daic liuz, daic nyei mienh, mbuo baamh mienh yaac maiv haih heuc duqv nangh daaih, zeiz nyei saah? Mv baac yiem Ging-Sou mbuo buatc Yesu maaih qaqv yaac maaih hatc maaz haih heuc duqv mienh daic mingh nyei mienh nangh daaih. Naaiv se zien mbuoqc horngh haic nyei sic, za'gengh benx peix fuc haic nyei sic, dongh mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh haih zoux duqv nyei orqc. Naaiv deix jauv-louc mv zeiz gorngv benx gouv, mv zeiz gorngv la'guaih gorngv daaih hnangv. Mv baac naaiv deix jauv-louc za'gengh benx zien haic nyei jauv, dongh Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu za'gengh haih tengx duqv daic nyei mienh nangh daaih orqc. Weic naaiv se gorngv mbuo mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou nor, bun mbuo lomh nzoih koi mangc orqc. Ging-Sou nyei waac duqv nuqv jienv mbuox mbuo taux naaiv deix jauv, gorngv Yesu hnangv haaix nor haih heuc Yaailapv nyei sieqv nangh daaih orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, bun mbuo lomh nzoih koi Lugaa Sou da'8 zaang. Lugaa Sou da'8 zaang 40 wuov yiemc mingh taux 42, liuz yiem 49 mingh taux 56 orqc. Lugaa Sou da'8 zaang 40 mingh taux 42 oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu yiem wuov ngaanc ziqc Gaa^li^li Koiv-Dorn nzuonx daaih. Maaih mienh camv nyei a'hneiv nyei zipv weic zuqc ninh mbuo yiem wuov zuov jienv ninh. Maaih dauh gunv wuic dorngh nyei mienh mbuox heuc Yaailapv, daaih taux ninh mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen njiec qaqv tov Yesu mingh ninh nyei biauv, weic zuqc ninh nyei sieqv-ndoqc butv baengc oix daic haic aqv. Naaiv dauh sieqv nyei hnyangx-jeiv leih maiv go 12 hnyangx. Yesu gan Yaailapv mingh gau, mienh camv haic mbengx jienv mingh. Yesu corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dauh mienh yiem wuov dauh gunv wuic dorngh nyei mienh nyei biauv daaih mbuox Yaailapv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc daaih la'nyauv fin-saeng aqv loh. Mv baac Yesu haiz naaiv deix waac, ninh ziouc gorngv mbuox Yaailapv, Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx oix zuqc sienx hnangv. Meih nyei sieqv ziouc longx mi'aqv. Mingh taux Yaailapv nyei biauv, Yesu maiv bun haaix dauh bieqc, kungx bun Bide, Yo^han, Yaagorpc caux wuov dauh sieqv nyei diex maac bieqc hnangv. Zuangx mienh yiem ga'nyiec mbiouh mbiouh nyei nyiemv Yesu gorngv, Maiv dungx nyiemv aqv. Ninh maiv daic, ninh njormh hnangv. Zuangx mienh ziouc jatv Yesu, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv wuov dauh fu'jueiv za'gengh daic mi'aqv. Mv baac Yesu nanv jienv wuov dauh sieqv nyei buoz heuc, Sieqv aah! Jiez sin daaih maah! Wuov dauh sieqv ziouc nangh daaih, liemh zeih jiez sin daaih aqv. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo lorz ga'naaiv bun wuov dauh fu'jueiv nyanc. Sieqv nyei diex maac mbuoqc horngh haic, mv baac Yesu mbuox ninh mbuo, Naaiv deix sic maiv dungx gorngv mbuox haaix dauh. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh meih weic zuqc meih za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh. Meih za'gengh haih bun daic mingh nyei mienh nangh daaih, weic zuqc meih benx yie mbuo nyei Ziouv, weic zuqc meih za'gengh gunv jienv baamh mienh nyei ziangh maengc. Haaix dauh mienh oix nangh fai maaih maengc ziangh se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. O Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Tov Ziouv Tin-Hungh longc naaiv yiemc Ging-Sou tengx yie mbuo henv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Tov meih longc naaiv yiemc Ging-Sou tengx yie mbuo haih maaih qaqv yiem sienx fim nyei jauv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh yaac sienx wuonv yiem Tin-Hungh nyei jauv. Yie mbuo laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc naaiv yiemc Ging-Sou, mbuo za'gengh buatc Ziouv Yesu maaih hatc maaz, dongh mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv. Zuangx mienh yaac maiv mengh baeqc, maiv haaix dauh haih bieqc hnyouv yaac hiuv duqv. Mv baac se gorngv mbuo samx mangc mbuo buatc, naaiv beiv taux maaih ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen dongh qiemx zuqc hiuv duqv Ziouv Yesu. Mbuo mienh naaiv, hnangv yie jiez gorn gorngv, mbuo maiv maaih haaix dauh biaux duqv ndutv baengc nyei jauv. Mbuo yaac biaux maiv ndutv daic nyei jauv. Zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo mangc naaiv dauh Yailatv oc, ninh maaih dauh sieqv. Ging-Sou gorngv mbuox ninh, ninh maaih nduqc dauh sieqv-ndoqc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh nyei fu'jueiv ninh maaih nduqc dauh sieqv liuz, ninh se, naaic dauh sieqv se benx ninh maaih lamh hnamv nyei dorngx wuov dauh. Se gorngv ninh nyei sieqv daic liuz, ninh hnamv daaih ninh yaac maiv lamh hnamv aqv. Naaiv dauh sieqv yaac maaih 12 hnyangx hnangv. Bun cing ninh fu'jueiv, ninh dauh sieqv ziex jangx hlo, ziex jangx maaih lamh hnamv. Se gorngv ninh hlo daaih duqv hoqc sou hlang fai hlo daaih, ninh se bun Yailatv maaih lamh hnamv weic zuqc ninh maaih nyei sieqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo maaih fu'jueiv zeiz nyei saah? Mbuo nyei fu'jueiv se benx dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei zeiz nyei fai? Yie ganh maaih i dauh fu'jueiv orqc. Weic naaiv maaih dauh sieqv aengx caux dauh dorn. Ninh mbuo i dauh mbuo nyei fu'jueiv se benx mbuo maaih lamh hnamv zeiz aqv. Mbuo oix bun ninh mbuo hlo faaux benx kuv mienh, bun ninh mbuo hlo faaux benx dongh Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Maaih camv nyungc dongh mbuo oix bun ninh mbuo hlo faaux daaih, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, se ninh mbuo hlo faaux daaih zoux kuv sic, zoux kuv mienh, zoux longx nyei mienh, tengx mienh nyei mienh. Naaiv se mbuo maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei fu'jueiv zeiz nyei aqv. Yie yaac sienx gorngv mbuo mienh muoz-doic maaih nyei fu'jueiv, mbuo yaac maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei fu'jueiv zeiz nyei fai? Maiv gunv benx sieqv benx jangc, mbuo domh mienh yietc zungv yaac maaih lamh hnamv yiem mbuo nyei fu'jueiv. Bun ninh mbuo, se gorngv ninh mbuo hlo faaux, mbuo oix maaih lamh hnamv yiem ninh mbuo. Maaih dauh baav yaac maaih lamh hnamv yiem fu'jueiv, oix bun fu'jueiv duqv doqc sou hlang. Doqc sou hlang daaih hnangv haaix nor, haih nzuonx daaih tengx domh mienh, nzuonx daaih ndau wuov tengx camv nyungc fai haih ndau wuov mingh tengx mbuo nyei gong, haih zoux camv nyungc gong zeiz nyei saah? Maaih dauh baav domh mienh oix bun fu'jueiv benx ndie-sai, weic zuqc ninh mbuo doqc dorng sou benx ndie-sai daaih, ninh mbuo haih nzuonx daaih zorc mienh nyei baengc, haih ndau wuov hnangv nor haih tengx mienh duqv camv faaux zeiz nyei saah? Naaiv se mouz laanh mienh benx domh mienh nyei mienh nor, mbuo maaih lamh hnamv yiem fu'jueiv zeiz nyei saah? Yailatv yaac benx yietc dauh domh mienh, dongh ninh hnamv haic ninh nyei sieqv. Mv baac naaiv dauh sieqv nor, ninh nyei hnyangx-jeiv 12 hnyangx hnangv, janx-jangv benx sieqv-yaang dongh hlo jienv faaux. Mv baac wuov Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh butv baengc zeiz nyei saah? Ninh butv baengc kouv nyei, dongh ninh butv baengc kouv nyei ziangh hoc wuov, Yailatv ziouc mingh lorz Ziouv Yesu zeiz nyei saah? Yailatv mingh lorz Ziouv Yesu, mingh taux Yesu wuov, ninh Ging-Sou naaiv gorngv ninh mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen. Mingh buatc liuz, mbaapv njiec Yesu nyei zaux-hlen liuz, njiec qaqv tov Yesu mingh tengx ninh nyei sieqv. Ninh tov Yesu tengx, Yesu zuqc hnangv nor, Yesu ziouc caux jienv ninh mingh, caux jienv ninh mingh nzuonx ninh mbuo biauv weic oix mingh tengx ninh sieqv. Mv baac ndorm jauv mingh nyei ziangh hoc mienh camv nyei, gorngv jienv waac nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, maaih mienh daaih mbuox ninh, yiem ninh, ndau wuov, ninh nyei sieqv gorngv, mbuox ninh gorngv ninh nyei sieqv hnangv haaix nor. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yesu corc gorngv jienv waac wuov zanc, maaih dauh mienh yiem wuov dauh gunv wuic dorngh nyei mienh nyei biauv daaih mbuox Yailatv. Ninh gorngv, Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Maiv zuqc daaih la'nyauv fin-saeng aqv loh. Fai maiv zuqc daaih la'nyauv fin-saeng aqv oc, weic zuqc ih zanc maiv lamh hnamv aqv. Meih nyei sieqv daic mi'aqv. Meih dorh jienv fin-saeng mingh taux biauv, fin-saeng yaac maiv haih tengx. Fai mingh maiv lamh longc aqv. Fin-saeng Mingh taux biauv yaac maiv lamh longc aqv. Maiv zuqc mingh la'nyauv fin-saeng aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo haiz naaiv nyungc fienx, se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo nyei fu'jueiv, se gorngv mbuo haiz gorngv mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx fai maaih lamh hnamv nyei wuov dauh mienh, ninh hnangv nor daic mi'aqv. Ninh ih zanc maiv lamh hnamv aqv, fai dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx ih zanc mbaang waaic nzengc mi'aqv. Meih hnangv haaix nor zoux? Hnamv daaih mbuo za'gengh buoz-zaux mau, maiv hiuv duqv haaix nor zoux. Nzauh yaac nzauh, maiv hiuv duqv haaix nor zoux zeiz hnangv. O, naaiv za'gengh zien haic. Haiz yie hnamv taux jangx zuqc mbuo mienh muoz yiem Janx-Zei Guoqv haiz gorngv duqv muangx jiex dauh baav nyei zingh ginx waac. Ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zuqc mingh cuotv mingh ndau wuov zoux Ziouv nyei gong liuz nqa'haav nzuonx daaih hnangv nor, buangh zuqc domh nziaaux fai buangh zuqc ndau wuov nziaaux buonc biauv fai douz ziepc biauv. O, zoux bun ninh mbuo hnyouv mau nzengc zeiz aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, buatc mienh muoz-doic ninh mbuo za'gengh maiv gunv buangh zuqc naaic kang jauv, ninh mbuo yaac jorm hnyouv nyei hnangv nor aengx fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv nyei hnamv Tin-Hungh. O, se gorngv benx mbuo ni, za'gengh aqc duqv haic nyei zeiz nyei saah? O, yiem mbuo nyei ziangh maengc maaih ziex nzunc mbuo yaac buangh naaiv kang sic, maaih ziex nzunc mbuo yaac buatc zuqc hnangv naaiv gorngv, dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx mbaang waaic nzengc mingh, maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv mbuo oix zuqc hnangv haaix? Se gorngv hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor zoux? Nzunc baav mbuo hnangv Yailatv, maiv hiuv duqv aengx oix heuc Yesu nzuonx biauv nyei fai? Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh zeiz nyei hnangv, mbuo laengz zingh Ging-Sou hnangv nor fiev. Wuov dauh mienh ninh mbuox Yailatv hnangv naaic, Yailatv zungv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, Yailatv zungv hiuv duqv hnangv haaix nor tov, yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc waac. Mv baac Ging-Sou hnangv nor fiev, yiem 50 yiemc, Lugaa 8 zaang 50 yiemc wuov Ging-Sou hnangv naaiv fiev gorngv, mv baac Yesu haiz naaiv deix waac. O mienh muoz-doic aac, Yesu haiz naaiv deix waac. Naaiv deix waac zoux bun Yailatv za'gengh tuix bouc haic, weic zuqc ninh hnamv daaih Yesu nzuonx mingh taux ninh nyei biauv nor, ninh nyei fu'jueiv oix nangh aqv. Mv baac ih zanc ninh haiz gorngv daic mi'aqv. Yailatv haiz naaiv deix waac tuix bouc haic. Mv baac Yesu hnangv haaix nor, Yesu haiz caux jienv nyei, Yesu yaac hiuv duqv Yailatv nyei hnyouv. Ih zanc ninh za'gengh haiz hnangv haaix nor, haiz gamh nziex, haiz tuix bouc. Mv baac Yesu mbuox ninh hnangv haaix nor gorngv? Yesu mbuox ninh gorngv, Maiv dungx gamh nziex oc. Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx oix zuqc sienx hnangv. Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx oix zuqc sienx hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo haiz gamh nziex haic, weic zuqc mbuo haiz fienx nyei jauv, fai mbuo haiz zuqc maaih dongh mbuo maaih lamh hnamv nyei dorngx ninh mbaang waaic nzengc mingh. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc Yailatv, Yesu yiem wuov mbuox Yailatv gorngv, Maiv dungx gamh nziex oc. Kungx sienx hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo maaih haaix nyungc dongh mbuo maaih lamh hnamv liuz, mbuo haiz haaix jangx hnangv Yailatv buangh zuqc naaiv kang jauv, haaix jangx haiz zuqc buangh zuqc gamh nziex nyei jauv, haiz buangh zuqc maiv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Yesu mbuox meih gorngv, Maiv dungx gamh nziex, kungx sienx hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo nyei sienx fim zoux bun mbuo maiv gamh nziex. Se gorngv mbuo gamh nziex nor, hnangv haaix nor, mbuo nyei sienx fim ziouc ndortv jienv njiec, ndortv jienv njiec zeiz nyei saah? Yailatv dongh daaih lorz Yesu nyei ziangh hoc, ninh sienx gorngv Yesu haih tengx duqv ninh nyei sieqv. Ninh yiem biauv cuotv biauv daaih nyei ziangh hoc, ninh buangv nzengc sienx fim weic oix lorz Yesu daaih tengx ninh nyei sieqv. Mv baac ih zanc ninh haiz nyei fienx, ninh gorngv, haiz mienh gorngv ninh sieqv daic mi'aqv. O, ninh nyei sienx fim ndortv nzengc. Ninh nyei sienx fim dongh ninh hnamv daaih Yesu haih tengx wuov, bun ninh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor hnamv, weic zuqc ninh sieqv daic mi'aqv ih zanc. Mv baac Yesu orn ninh hnyouv, orn ninh hnyouv, bun ninh maiv dungx gamh nziex, bun ninh sienx hnangv ninh jiez gorn daaih lorz Yesu wuov norm ziangh hoc gunv sienx Yesu gorngv Yesu haih tengx ninh duqv. Weic naaiv ninh orn, Yesu orn Yailatv nyei hnyouv, bun ninh maiv dungx gamh nziex, ninh nyei sieqv ziouc longx aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Mbuo jiez gorn sienx kaux Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, mbuo sienx kaux Ziouv Yesu maaih qaqv maaih hatc maaz. Mv baac se gorngv mbuo buangh la'nyauv nyei ziangh hoc, mbuo buangh sic nyei ziangh hoc ni, mbuo corc oix sienx, mbuo corc aengx haih hnangv naaic sienx Yesu hnangv naaic nyei fai? Fai mbuo nyei sienx fim ndortv jienv njiec? Mbuo buangh gamh nziex nyei, buangh seix hnyouv nyei ziangh hoc ni, mbuo buangh zuqc baengc nyei ziangh hoc ni, mbuo buangh zuqc la'nyauv nyei ziangh hoc ni, mbuo corc aengx sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Fai mbuo gamh nziex haic? Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie oc, bun mbuo maiv dungx bun gamh nziex nyei jauv hoic zuqc mbuo nyei sienx fim. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Yesu. Yesu hiuv duqv Yailatv gamh nziex, ninh orn Yailatv nyei hnyouv. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic, haaix zanc mbuo gamh nziex, Ziouv Yesu yaac hiuv duqv nyei. Yesu yaac oix mbuox meih fih hnangv nyei gorngv, maiv dungx gamh nziex oc. Yesu oix tengx meih. Yesu haih tengx duqv meih. Weic naaiv Yesu aengx mbuox hnangv haaix nor, Yesu zuqc caux jienv Yailatv mingh. Mingh taux Yailatv nyei biauv, Yesu zuqc bieqc biauv mingh. Dorh jienv sai-gorx Bide, Yo^han, Yaagorpc mbuo yietc zungv caux jienv diex maac bieqc wuov mingh zuangx mienh nyei ga'nyiec. Bieqc wuov mingh. Liuz zuangx mienh yiem ga'nyiec biauv hnangv haaix nor, mbiouh mbiouh nyei nyiemv, mbiouh mbiouh nyei nyiemv, nzauh haic weic zuqc naaiv dauh fu'jueiv daic mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, liuz Yesu ziouc gorngv mbuox zuangx mienh hnangv haaix nor gorngv, Yesu gorngv, Maiv dungx nyiemv aqv. Maiv dungx hnangv naaic zoux. Maiv dungx nzauh jiex ndaangc. Maiv dungx nyiemv hnangv naaic. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaiv dauh fu'jueiv ninh maiv daic, ninh njormh hnangv. Ninh njormh hnangv. O, zuangx mienh hnangv nor, mbiouh mbiouh nyei jatv Ziouv Yesu, mbiouh mbiouh nyei jatv gorngv, Yesu naaic la'guaih gorngv saah? Dauh fu'jueiv ih zanc ninh mbuo hnangv nor, ninh za'gengh daic mi'aqv, ninh dungx maiv tauv qiex. Yesu naaic la'guaih gorngv. Maaih haaix dauh hnangv naaic gorngv laeh? Ih zanc zuangx mienh duqv hiuv gorngv naaiv dauh fu'jueiv daic mi'aqv. O, hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix zuangx mienh ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv ih zanc gorngv waac naaiv dauh naaiv se dongh haaix dauh. Weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv Yesu se benx Tin-Hungh. Yesu maaih hatc maaz. Yesu gorngv naaiv dauh fu'jueiv njormh, weic zuqc Yesu haih bun ninh nangh daaih duqv nyei. Zuangx mienh maiv hiuv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo maiv bieqc hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu. Maaih ziex nzunc mbuo maiv nangc bungx hnyouv Ziouv Yesu, fai ziex nzunc mbuo jatv Ziouv Yesu nyei fai? Maaih ziex nzunc mbuo buatc nyei jauv, mbuo hnamv nyei sic, bun mbuo la'kuqv gorngv Yesu se dongh haaix dauh, bun mbuo la'kuqv gorngv Yesu maaih hatc maaz haih bun daic nyei mienh nangh daaih. O, zuangx mienh za'gengh maiv bieqc hnyouv. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo hiuv duqv Yesu za'gengh maaih hatc maaz orqc. Liuz Yesu hnangv haaix nor? Yesu bieqc mingh wuov biauv, nanv jienv wuov dauh sieqv nyei buoz ziouc heuc ninh hnangv nor gorngv, Sieqv aah! Jiez sin daaih maah! Jiez sin daaih maah! O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv benx meih ni, meih mingh nanv jienv daic nyei mienh mbuox ninh, O sieqv aah! Jiez sin daaih. Meih hnamv daaih haih zoux duqv nyei fai? O mbuo baamh mienh naaiv maiv haih zoux lorqc. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih heuc duqv daic nyei mienh nangh daaih. Cuotv liuz Tin-Hungh ganh oix zoux hnangv, cuotv liuz Ziouv Yesu ganh zoux hnangv nor, wuov daic nyei mienh haih nangh duqv. Yesu hnangv naaiv heuc liuz, wuov dauh sieqv hnangv nor, Ging-Sou gorngv wuov dauh sieqv ziouc nangh daaih, liemh zeih jiez sin daaih aqv. Zuangx mienh haeqv daic zuangx mienh. O mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mingh buatc daic nyei mienh liemh zeih jiez sin nor, yie hnamv daaih gamh nziex janx-daic nyei mienh nor, tiux nzengc deix nyei aqv. Yie hnamv daaih biaux nzengc mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo nyei Ziouv Yesu za'gengh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc wuov dauh daic nyei mienh nangh daaih, wuov dauh sieqv ziouc nangh daaih, ziouc gorngv waac haih nyanc ga'naaiv. Naaiv za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei jauv, mbuoqc horngh nyei sic. Ninh nyei domh mienh diex maac za'gengh a'hneiv haic weic zuqc Yesu ih zanc daaih njoux ninh nyei sieqv. Naaiv za'gengh zien haic nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo jangx duqv nyei fai gorngv loz-hnoi dongh Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Aa^ndam Tin-Hungh nanv daaih, nongc nie nanv daaih. Aa^ndam maiv gaengh maaih maengc, mv baac Tin-Hungh nongc Tin-Hungh nyei qiex biomv bieqc Aa^ndam nyei mba'zorng. Liuz Aa^ndam zuqc jiez gorn tauv qiex. Weic naaiv Aa^ndam maaih maengc. Aa^ndam nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih, yiem Tin-Hungh nyei qiex. Fih hnangv nyei yiem mbuo baamh mienh nyei ziangh maengc yiem naaiv lungh ndiev, mbuo maaih nyei maengc dongh mbuo tauv jienv nyei qiex naaiv se yiem Ziouv Tin-Hungh daaih. Weic naaiv Yesu se benx ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Haaix dauh maaih maengc ziangh fai haaix dauh daic fai ziangh, naaiv se yiem Tin-Hungh. Mbuo nyei baamh mienh nyei maengc naaiv se yiem Tin-Hungh, mv zeiz yiem mbuo baamh mienh ganh dingc. Se gorngv Tin-Hungh oix bun haaix dauh maaih maengc yiem taux haaix zanc, naaiv se yiem Tin-Hungh. Se gorngv haaix dauh nyei ziangh maengc oix zuqc daic aqv, yiem naaiv baamh gen taux ziangh hoc aqv, se yaac yiem Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Za'gengh zien haic nyei. Naaiv dauh Yailatv nyei sieqv, maiv gunv mbuo mienh buatc daic mi'aqv, mv baac Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh naaiv dauh Yailatv. Ninh buatc naaiv dauh nyei sienx fim, ninh heuc ninh nyei sieqv aengx nangh daaih, aengx bun ziangh maengc ninh aengx nangh daaih yaac zoux duqv, zeiz nyei saah? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo haiz liuz naaiv deix fienx, haiz liuz naaiv deix jauv-louc, bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei Yesu naaiv za'gengh maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Weic naaiv tov meih Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo oc. Yie mbuo mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo buangh zuqc nyei jauv se hnangv haaix, maiv gunv aqc duqv haic nyei, maaih mienh, ndau wuov maaih mienh ziex dauh maiv mengh baeqc yaac mv bieqc hnyouv dongh mbuo buangh nyei jauv. Mv baac tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, bun mbuo hiuv gorngv Yesu hnangv haaix nor heuc Yailatv nyei sieqv nangh daaih, ninh yaac haih tengx meih duqv nyei. Yesu se zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx meih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, zuangx mienh bun mbuo maiv dungx tuix bouc, maiv dungx la'kuqv Ziouv Yesu nyei waac. Yesu mbuox mbuo gorngv maiv dungx gamh nziex, maiv dungx la'kuqv. Yesu gorngv mbuox mbuo maiv zuqc gamh nziex, gunv jiez sin daaih sienx kaux ninh, yaac bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Yesu orqc. Weic naaiv yie nyei ziangh hoc se gorngv nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh longc Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv liuz, maiv lauh mbuo aengx buangh jiex doix jienv naaiv norm ziangh hoc yiem naaiv dienx taaih orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5 万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai 50000.